¿cómo estás? Yo soy Juliet jugando con Juliet. Hoy vamos a hacer un slime y los ingredientes son goma, agua si quieres un poquito, le puedes poner espuma a afeitar, el agua es opcional, Badacht o Tide para lavar la ropa o líquido de lentillas. Carminato es para que este polvito. También necesitan un bol y una cuchara. Si me preguntarían, Juliet, pero falta un ingrediente, el color. Sí sé que falta el color, pero si ustedes lo quieren hacer con color, hágalo. El color es genial, y si no saben lo que es Badacht, aquí es un polvito. No voy a creer que este polvito es el de aquí, no, es otro polvito. Esta tarina rosada, este polvito que están viendo aquí, es otro polvito. No es el polvito de aquí, este polvito es esta agua que se mezcla con medio vaso de agua caliente y una cucharadita media de Badacht. A mí ella está fría porque se le calentó el agua, pero es media cucharada de Badacht. Esto es carbonato. Bueno, vamos a comenzar. Lo primero van a coger la goma, la cuchara y el bol. Lo primero que van a hacer es abrir la goma. Si tienen un tapo como este, yo les recomiendo que pongan aquí el bol. Que pongan aquí el bol y con la cuchara van a coger solo una o dos cucharadas. Yo voy a coger 2 cucharadas. Ustedes, si su goma es más pequeña, pueden poner un chorrito. Y la hacen así. Ya, ahí. Y después ahí de tapar la goma para que no se nos seque. Y vamos a mezclar un poquito la goma hasta que como llegue el bol. Y el siguiente paso es echar el agua. Un chorrito. Voy a ponerlo ahí para que ustedes vean. Ya. Un chorrito más porque se le pone, le sale muy... Miren, como este slime. Es que cuando yo estoy aburrida hago slimes. Entonces, miren, le va a salir así, súper duro si le echa mucha agua. Yo le eché mucha agua y salió un color bonito, pero se me dañó. Entonces, igual que se me dañó, yo lo voy a guardar para mezclar con mis corazones de slime. Y también tengo acá más de slime. Miren, aquí voy a comenzar fuerte y aquí como gris con rosado. Casi está mezclado, pero lo voy a mezclar. Y ahí no tengo más bolsas. Ahí tengo que buscar más bolsitas para los otros. Después los mezclas hasta que quede como una textura muy aguada. 2 chorritos de agua le vas a echar. Le vas a echar hasta que quede así. Así como que el agua esté un poco blanca. Así. Entonces, después ya cuando esté ese estilo, si tú vas a usar colorantes o pinturas, ahí ese momento le tienes, bueno, yo me voy a decidir y sí le voy a echar pintura. Ya vamos a poner pintura. Ok, aquí está la pintura. Y no sé qué, para ponerle, ya regreso con agua. Pinté este palo como para los dientes y voy a poner el color de este. Y si saben cómo se hace color, se hace con verde y un poquito de azul. Para hacer este color es muy fácil. Solo le cogen un poquito de azul y lo hacen así.
así, casi como así, ya, está ahí. La limpiada. Y después coges otro poquitito, así como deja tapar el azul. Así como cogimos el azul, cogemos el verde. Y ahí se va a mostrar ese color. Es súper bonito este color, amigos. Es súper bonito. Yo les recomiendo que hagan este color. Así mismo puntitos. Voy a sacar esa servilleta que tengo por aquí para el palito. Y después que ya quedan los puntitos con la inyección así como de agua que les dije, lo van mezclando. Salió un verde muy claro, pero ahorita le voy a poner más verde y más azul. Te digo, si le sale un verde muy claro, sale un poco más de azul y un poco más de verde y un poco más de azul. Y ahí va cogiendo el color. Es muy divertido hacer slime. Me quedan 6 minutos por eso. Es que esta cámara tiene horas, me quedan 6 minutos para que se apague, entonces ahí despurarnos. Entonces que estoy rapidísimo. Bueno, tampoco tan rápido, pero me quedan 6 minutos. Vamos a tapar esto. Y ahí sí va a quedar el color, con 2 chubitos de... O si ustedes no... Hagan la prueba solo con un chubito. Miren, cómo se va formando el color. Ustedes lo ven azul, pero más dicho ese color. Ahí más dicho es este color, ahí lo enseño, es este color. Pero la cámara se ve azul, pero es este color, solo que este es más claro que este. Entonces lo que vamos a hacer es de esta servilleta que está sucia, vamos a coger y vamos a ponerle más colorante. Pintura. Porque yo no uso colorante, yo uso pintura porque la pintura se puede salir un poquito más rápido de la ropa, pero el colorante se queda ahí marcado para toda la vida. Tampoco para toda la vida, pero me quedan 7 minutos. Tampoco para toda la vida, solo que ya cuando ya está bien pintado, le echas el carbonato, como le quiero decir, pero yo le digo carbonato, y pones la cuchara, pones la cuchara al medio, como ven, pones la cuchara al medio, y le echas un chorrito aquí y otro chorrito aquí. Le voy a poner la cámara acá para que lo vean. Si lo ven, que esta está. Hay un chorrito aquí y otro chorrito aquí. Pero que esta cámara así pesa. Pero no pasa nada, amigos. Y así como le enseñé, pero no le enseñé tampoco tanto, solo 3 cosas en cada lado. 8 minutos. Entonces, me mancha. O sea, lo mueven hasta que no queden como cosas bien blancas. Que queda así. Y después, me pica un poco. Este me salió un poco, este me salió más oscuro que este. Porque, ¿cómo se llama? Porque a este no le eché mucha pintura a el que hice. Sí le eché bastante pintura, por eso que voy a mezclar. Y ahorita sí le echamos la agua con donuts. Es así como donut, cuando le hacen a las donuts, miren. Vamos que esta es la donut y le hacen así. Así mismo, es como... Vamos que este es el dulce de la dona y le hacen pan. Así mismo le echamos, pero así, botitas. Es que le echamos unas 4 gotitas o tampoco tanto, solo 4 o 3 gotitas. 9 minutos. Y ahí de mezclarlo. Voy a mezclar así. Mezclarlo. Así, mira, y mira, ya está.
es 3 veces que le tienes que echar. Uy, ya casi se me quita. Okay. Le sigue, así. Después ya, cuando ya esté este estilo, lo coges. Aquí. Así, y lo comienzas a amasar, ¿no ves? Está pegajoso, sí es normal que esté pegajoso, pero poco a poco le vas echando el huevo. Ya cuando lo tengas en las manos, le tienes que echar 3 gotitas. Es muy necesario que le eches 3 gotitas con el los primeros. Si queda muy duro, le echan un chorrito de agua, así como a mí me quedó un poquito, pero no tanto, solo duro. Primero, sí, ya cuando quede, y le echan un chorrito de agua del bol y lo comienzan como a amasar. Como que es masa con agua, pero así, como que es un trapo con aceite o es un huevo con aceite así revuelto. Y no sabemos cuándo vamos a hacer y ahorita creo que vamos a hacer mi corazón de slime o no sé cuándo. Y yo creo que ahorita lo vamos a hacer mi corazón de slime. Entonces vamos a sacar los otros slimes, pero este video va a ser uno y el otro de decoración de slime va a ser 2. Bueno amigos, espero que les guste este video, de muchos likes, no de like y de muchos likes. Y vayan a seguirme en mi canal, los amo.